Phiyaba o je election, chini Tipra Mothani je election, amo bai CPM, BJP rok je election phero hai se. CPM, BJP rok je election thangwi tongmani, eba Congress khai tongmani, eba IPFT khai tongmani, borok naising wngkha bwskangni 5 salo 2023 ni simi 2028 jora sabo sorkar phainai, tai sorkarni je sujog subida abo tongthoknani eba abo enjoy khaina bagwi, abo enjoy khaina bagwi bongni o election asi. Phiyaba chini Tipra Mothani election 2023 abo naising wngkha chini bwskang salo nini ani bwsa bwtwi, nini ani sinimung borok, nini ani sinijak borok, nini bwsa bwtwi, chini future generation ni bagwi chini o je one last fight, je chini bubagra hinwi tongmani, je paithakni je o choba, o je election ni fight, abo election hai se. Belai kha tongthok khe bwrwi rok kwbangma nugwi chini Tipra Motha o hwnkhe election o wngthung, election wngya thung, jekunu program wngthung bwrwi rok bisi nugo hai se. Abagwi taklai Tipra Motha o bwrwi rok soi theke sat jon prarthi mankha. Phiyaba chini naisikmung kaisa ma toi takhuk tei bukhuk song. Chini naisikmung kaisa no, chini dabi wngkha Greater Tipraland. Chwng o Greater Tipraland tangwi sanlai ma tong, chwng abo swkang buji thai. Election thanai, bortoman agini je nongni je MLA, Doctor Atul Debbarma bono MLA wngkha. Lamani je obostha, twini je obostha, twi somosya, kaham school kwrwi, kaham hospital kwrwi, chwng Tiprasa rok khe kwpal hamya hai se. Election phaio, vote rohorlaio, phiyaba je MLA wngnai, je minister wngnai, Tiprasa elaka phai tei kebo nai phiya takhuk tei bukhuk song. 5 bosor pore jephru election phaio, a election phuru simino neta montri rok chwng Tiprasa rok muitu manjago. Je election pai vote pass khe rohoro, aboni pore tai chini Tiprasa kebo uphil naisikya. Phiyaba ani puitu tongo, ani biswas tongo, norok chini o 29 Krishnapur ni je candidate, Mohendra Debbarma no vote ri, Andhra Somari vote ri rohorkha hwnkhe, nokni kami amchai develop wngnai, o 29 Krishnapur develop wngnai, twi ni somosya, amchai school ni somosya, nini tamo hospital ni somosya, bithi prai ni somosya, je kunu problem wngwi tongmani, ang puitu tongo, ang biswas tongo, chini bubagra chongwi rohorjak, bo norokni o kendro ni bo kaham kwrwngwi naikolnai takhuk tei bukhuk song. Tabuk nokni oro BJP ni je takhuk Bikash Debbarma election ni swkang kwbangma ba norok nukha na, buini chukli bai na, buini chukli bai, buini kok bai chini bubagrano bwsa kok khaina saka. Bo o ticket kaisa mana bagwino Bikash Debbarma nong rang prarthi BJP ni. Bo ticket mana bagwino aswk din bubagrano kok hamya hamya sai tongo. Onno party o BJP o khe nwng bubagrano kisa kok hamya sadi, amsoni rank bari o, rank bo bari kha, bo ticket mankha hai se. Phiyaba nwng ang ek tongkha hwnkhe, nwng ang thansa tongkha khe, bo chennai chini candidate kwbangma vote bai pass wngnai, tabuk nini ani thani bono chwng swmai tangwi tini ni simi 16 February thangwi Andhra Somari thangwi vote marai takhuk tei bukhuk song. Kwchak kuphur korbwngno jora kwrwikha. Chwng Tiprasa rajniti khaimang khaimang, CPM khaimang khaimang, CPM rok Tiprasa ses se kwrwng thang hai se. CPM rok kunu mungsa khailiya. Nogo kami amchai lama nukhan saimano. CPM bo develop phaikha. Tai o 5 bosor BJP IPFT tam develop phaikha. BJP ni neta montri kai kok sao. Sei Delhi theke suru khai sara India upor kai kok tongo. Sabka saath, sabka bikas hinwi. Abo bul takhuk tei bukhuk song. O je sabka saath, sabka bikas mani abo wngkha sabka saath, BJP neta montri rokni bikas, jonogon ni khe binas, jonogon no ses khaina bagwi bongni o je slogan hai se. BJP neta montri nok thanglai di, dui tala, tin tala, je agi borok ni sakai gori o, bo tini gari Scorpio twi gori o hai se. Je borok agi tin nogo tongo, bini nok building, phiyaba borok nwng ang norok tamo mankha, nokni 5 bosor nwng BJP ni MLA nogo tamo rwkha, tamo mankha norok uansuk di hai se. Tabuk jeta BJP rok rang obab kwrwi bong thani, rang bosta bosta, phiyaba bong logi borok kwrwi. Tini Tipra Motha o rang kwrwi mano, chini Tipra Motha kwrwi, kwrwi bigra party mano, phiyaba chini logi norok jonogon. Chini bubagra tongo, tai nokni candidate tongo, norok kha rak di, 16 tarigo kha bangyawi kuno poddo phulya, kuno chekra toya, kun yaphani mariya, ekmatro androso mari thai vote rwdi. Ar 2 tarigo TV o, YouTube o, sobche prothom nongni o 29 Krishnapur nongni candidate bijoy wngwi, nongni o kami amchaio bijoy misil khaiwi, norok bubagrano puruskar rohordi hai tabuk tei buksong. Chini bubagra sak hamya wngjak, sori hamya wngjak, hai phano boni ji chikitsa khaidi yawi, rang puisa kwrwini bisingo bo rang puisa swbaiwi, bini sori hamya, sori hamya bo bad rwo nini ani khaidi tong tabuk tei buksong chwng kha sina proyojon tongo. Omtwi ai somoyo chwng bono logi riya hwnkhe, nwng ang swraimung chawi, chwng ang swraimung chawi nwng norok je buma tongnai rok, nongni bwsa bwtwi nwng busuk swraimung chanai.